халкьдин рикӀин терез мизан я. Адан гьахъвал, адан дуьзвал шаксуз я. Гьа терези алсумза. Жуван чӀехи ватан машгьур авур шаир чӀехиди я, амма жуван гъвечӀи халкь машгьур авур шаирни тӀимил чӀехи туш. Чи лезги халкь машгьур авур чи ватанэгьли СтӀал Сулейманан 153 йисан мярекат чи хуьрерин библиотекайри жуьреба-жуьре мярекатар тухузва. Конкурсар, вечерар, флешмобар, беседаяр ва масабур. Къе чи центральный библиотекада СтӀал Сулейманан 153 йисаз талукьарнавай мярекат «Халкь хкажай шаир халкьдини хкажзава» тӀвар гана кьиле тухузва. Шаирдин уьмуьрдикай ва яратмишунрикай квез куьрелди ихтилат ийида Абдулгафизова Чирагъханума ва Бабаханова Рузанади. Яракь тир ви алмасдилай хцига, тийидайди душманриз гьич инсаф, ялав алаз мецел даим хурам саф, халкьдиз хьана вакай мани, Сулейман. Ватандикай тир ви гьар са гуьзел цӀар, хцивиляй алай чпел туьнт цӀарцӀар, вун рахайла душмандиз тир дуьнья дар, инсафна чна абуруз, ади Сулейман. И гафар кхьена Дагъустандин халкьдин шаир Юсуп Хапалаева. Алай йисуз чи Дагъустандин халкьдин шаир, чи ватанэгьли, чи дамах СтӀал Сулейман дидедиз иниз хьайидалай кьулухъ 153 йис тамам жезва. Адан яратмишунрикай, камаллувиликай вишералди литературадин, культурадин къуллугъ деятелри, алимри чпин гаф лагьанва, ктабар кхьенва, кинофильм къалурнава. Лезги ва маса миллетрин векилри чпин рахунра ва кхьинра Сулейманан шииррин гьар са цӀарцӀин мана-метлебдин деринвал ачухарзава, а цӀарарин дуьзвал, хцивал, къиметлувал къейдзава. СтӀал Сулейман кьве замана акур кас я. Са замана адаз етимвал, кесибвал, дарвал, азаб акур замана хьана. А лянет хьайи куьгьне заманади адан бахтни, кьисметни энгеларна ва инсафсуздаказ ам гьелекна. Амма Сулеймана гьа вахтунда вичин кьисмет заманадин ихтиярдиз вуганач. Вичин уьмуьр уьтквемвилелди халис шаирди хьиз кьиляй-кьилиз тухвана ва халкьдин арада зурба гьуьрмет къазанмишна. Гуьгъуьнлай советрин власть гъалиб хьайила, адаз хушбахтлу рагъ авай йикъар акуна. Сулейманакай 20 асирдин Гомер, гуьзел дерин мана авай гафарин, чӀаларин чӀехи устад, вири дуьньядин машгьур шаир хьана. Сулейман гзаф рахаз кӀандай кас тушир, я ам садавайни гафуни тухуз жедачир. Адаз камаллу ихтилатар, асирдин негъилар гзаф чидай. Дагъустанда гьар йисан 18-20 майдин йикъара 20 асирдин Гомер, асирда вичин тӀвар ва сес тур машгьур хьайи СтӀал Сулейманан шииратдин йикъар тешкилзава. 1969 лагьай йисан, яни Гомердин 100 йис хьайила, и къарар акъудай тир шииратдин йикъар кьиле тухуз. 20 лагьай асирдин Гомеран 100 йис тамам хьуниз талукьарнавай сифтегьан шадвилер шаирдин ватанда Расул Гамзатован еке иштираквал аваз тарихда амукьдайвал кьиле фенай. Расул Гамзатов СтӀал Сулейманан Агъа СтӀалда 10 сеферда кьван мугьман хьанай. Расул Гамзатова лагьанай: Чна Сулейман ваъ, Сулеймана чун хкажна, дуьньядиз машгьурна. Ватандин ЧӀехи дяве башламиш хьайила, СтӀал Сулейманан Мирзе Юсуфни Мегьамед Юсуф фронтдиз фена. Мегьамед Юсуф Крымда телеф хьана. 1944 лагьай йисуз Мирзе Юсуф фронтдай хтана, хайи хуьре колхоздин председатель хьана. Адан гъвечӀи хва, бубадин кар давамарзавай жегьил шаир Мусаиб 1942 лагьай йисуз Сталинградда телеф хьана. СтӀал Сулеймана лугьудай: шаирдин кеспи такабур кеспи я, гьахъ лугьун къайдагъа тир, гьахъсузвал шиирда тун мумкин тушир. Шаир, эгер адал чан аламатӀа, лал жедач, ам рахада. Аман, шаирдин кеспи вуч четин я! СтӀал Сулейман, 20 лагьай асирдин Гомер, Дагъустандин советрин литературадин бине кутурбурукай сад, хайи литературадин чӀехи са векил, уьмуьрдин университетар куьтягьнавай бажарагълу ва камаллу кас я. Шиирар Куьре эгьлийриз кӀелда Саидхуьруьн библиотекадин кӀелчийри Османова Гуляди, Мирзеханова Лейлади ва Агарегимова Гуьлпичеди. Ажеб хъсан затӀ я мектеб, ажеб хъсан затӀ я мектеб, гьанихъ галаз зи вил, диде, илим кӀелун я зи метлеб, яз тамир зун сефил, диде. Итимариз зи фен курсар, аялриз юкъуз тарсар, гьана ава жегьил сусар, хьанава зун гъафил, диде. Захъ галаз къугъвадай рушар, гьана авачни зи юлдашар, инсанвилиз жедан ухшар, велед хьуникъ табдил, диде. Хъсан кар я кхьиз чӀуриз, жувазни са илим чириз, карандашдихъ вердишариз, кӀанзава заз зи гъил, диде. АкъвазайтӀа зун икӀ авам, гьарам хьуй заз на гайи мам, жедалди зи илим тамам, заз кӀани туш гьич гъуьл, диде. Сулейман халу, ви бейтер, и кардиз вуна лагь бетер, гумир на заз икьван дердер, туш ви акьул тӀимил, диде. Итимвал хъсан я. Нубатсуз дирбаш жедалди, гардандин кӀирвал хъсан я. Эхир кьил яваш жедалди, эвелдай тирвал хъсан я. Анамиш, ахмакь фукъара, эхир гьатда тӀиш къуртара. Гзаф тахьайтӀани са пара, жувахъни чирвал хъсан я. Эй, факъир, вун акъваза дуьз, ар чӀугамир юкъуз, йифиз, жемир вун хар акатай хьиз. Валлагь, итимвал хъсан я. Течир жуван кардин макьам, гьакӀ нубатсуз экъисиз кьам. Нашидакай жедач макьам, аяз чидай кавал хъсан я. СтӀал Сулейман. Куьре эгьлийриз. Куьре эгьли тир лезгийрин терсина хиял гзаф я. Чпиз чпин акьул дерин, чанарикай ял гзаф я. Я хийир чидач, я зарар, са гафунал кьаз туш кьарар. Ийис икӀ къавах тарар, тан тӀимил чкал гзаф я. Я дуст чидай туш, я мидя, туна чанда пара идя. Арадал алачиз мидя, гьакӀан къалмакъал гзаф я. Сивевай гаф, валлагь, биллагь, кар чидайбур туш гьакъилла. Гьар са дяведин силлагь, дергесни мукал гзаф я. Гафар зурба, крар бада, ишеди фидай эхирда. За фагьумна, чи нехирда жунгав тӀимил кал гзаф я. Фагьумнамаз вичин фурма, кара акул хцикӀ я бурма. Жедач чи тамара хурма, чӀуру хатӀ, чумал гзаф я. АватӀа ван жедай япар, Сулейман, на ая хабар. Фагьумнамаз уьмуьр санбар, акьулдиз аял гзаф я. Шаирдикай Арифдарин рахунар. Ихтилат авун патал гаф гуда юношеский отделдин заведующий Курбанова Маралаз. СтӀал Сулеймана вичин халкь патал вири уьмуьрда женг чӀугуна. Ам лезги халкьдиз играми я. СтӀал Сулеймана гъвечӀи рассказар, гьахьтинбурни кхьидай тир, рикӀ алай тир вичин шииратдал. Гатун са вахт тир. Сулейман вичин кӀвалин къавал хкаж хьана, гьанал ярх хьана, цавуз килигиз. Адан япара нуькӀверин, манийрин ва вацӀун ширширдин ван гьатнавай. Абурун халкьдини акурбуруни фикирзавай жеди Сулеймана къавал ял язава. Гьа ихьтин фикир авунвай Сулейманан папани. Папа халкьдин рикӀ алай тӀуьн-хинкӀар гьазурнавай. ХинкӀар къапуниз акъуднавай паб къавал хкаж хьана, Сулейманаз тӀуьн нез эвер хъувуна. Сулейман лагьайтӀа, вилери лупӀ тийиз цавуз килигзавай. Мад сеферда паб айнади Сулейманаз эвер хъувуна. ХинкӀар рекьизва, Сулейман, хъша кӀвализ хинкӀар нез. Сулейман алай чкадилай юзазвачир. Сулейман алай чкадилай цавуз килигиз секин тир. Эхир папа тӀуьн къавал тухвана. Эцигна, гьанал кьван нине на пакамлай кьулухъ са затӀни тӀуьнвай туш лагьана. Дадмиш ая, дадлу хинкӀар я, лагьана папа. Сулейманак юзун акатна, папаз гьарай гана. Паб гьамиша на заз кӀвалахдайла машат ийизва, лагьана Сулеймана. Вун чукьни тийиз къатканвай кьван, лагьана папа. Ваъ, за кӀвалахзавай, мад заз машат ийимир. Сулейман гьахъ тир кьван, ада къавал экъечӀна, вичин цӀийи шиир туькӀуьрзавай. Сулейманан рикӀ икӀ шииррал алай тир, ада вичи кӀвалахдай чӀавуз вичиз садани машатна кӀанзавай тушир, кьилди са чка жагъурни секин, гьанал ярх хьана, вичи вичиз мурмурри шиир туькӀуьрзавай тир. А туькӀуьрай шиир вичин кьилен амукьзавай ва ам халкьдин вилик, кимерал, вичиз герек чкайрал гьада лугьун ийизвай тир. Расул Гамзатова шаирдикай икӀ раханай: Халкьдин шаирар гьар жуьрединбур жеда. Сулейман халкьдин ивидикайни кӀарабдикай, агьузардикайни манидикай арадал атанвай шаир я. Гьавиляй лезги Гомер чпин хва яз гьисабзава. Гьаниз килигна вири миллетрин векилри поэзиядин арифдардиз юкь агъузна икрам ийизва. Лезгияр Сулейманан халкь я. Ада хьиз и халкь садани дуьньядиз машгьурнач. СтӀал Сулейманаз чи райондин шаиррини гзаф шиирар бахшнава. Абурун арадай бажарагълу шаир, культурадин начальник Майрудин Бабаханова кхьенва Сулейманан чуьнгуьр. Наталья Капиевади Расул Гамзатовав хуьн патал СтӀал Сулейманан чуьнгуьр вуганай. Расул Гьамзат. Чуьнгуьр вахце, зав Сулейман бубадин. Чи дерейра мад гьатнава ван халкьарин сузадин. Алаш-булаш девир хьанва, гьахъни дуван авачир, вегьез кьазва, кицӀ хьиз ава, кӀуфал уьнуьг алачир. Дерт къалуриз кӀанзава заз Куьрединни Къубадин, Расул Гьамзат, чуьнгуьр вахце, зав Сулейман бубадин. Ам хурудал хкажда за, женгчи макьам къугъвада, адаз яб гуз белки халкьдин дерт са тӀимил кьвада. Адав сир гва гьар лезгидин, тӀалдиз дарман давадин, Расул Гьамзат, чуьнгуьр вахце, зав Сулейман бубадин. Чаз мугьманвилиз атанва Россиядин Федерациядин писателрин ва журналистрин союздин член, Дагъустандин культурадин лайихлу работник, шаир, муаллим Саидгьасанов Сажидин Саиджамалович. Квез гаф гузва, буюр, яб акала. Гьуьрметлу аялар, гьуьрметлу Центральный библиотекадин къуллугъчияр, сад лагьайди, зун шад я, чи виридаз гьуьрметзавай, гьар са касди вичин бубадай кьазвай Сулейман бубадин талукьарнавай и мярекатда и аялри иштирак авуниз. Килигайла, гьар са аял гьазур хьана экъечӀнавайди я, гьар са аялдиз вичихъ авай кьве келима лугьуз кӀанзавайди я, шиир кӀелиз кӀанзавайди я. ГьакӀ хьайила за ина са хара документар, ктабар гъана лагьана, за яргъи жедач, за куьрелди куь рикӀел са ихьтин кӀвалах хкида. 1991 лагьай йисан 16 лагьай июндиз чаз теклиф атана Киевда, Днепровский районда СтӀал Сулейманан куьчедин сувар, 35 йисан сувар тухузва лагьана. Ина Дагъустандай физвай делегациядик, еке делегация тир, чи районда Роза Гахановна секретарь яз райкомдин, гьам кьиле аваз, Леди Стальский галаз, зунни, чуьнгуьрни къачуна, кьве ишикӀ чуьхверар, кьве ишикӀ ичерни гваз гьазур жезвай тир. Зун машин гваз, юлдашни са гъвечӀи аялни галаз Кьасумхуьрел атайла, агъанал, икӀ лугьузвани, почтунин и пата машин акъвазарна, юлдаш туьквенриз фена, аял гьанра алазвай тир, Роза Гахановна атана, гьерекат, гьерекат, скорый поезд Бакуда, Киевдиз физвайди, чун физва, я вах, бес зун инал машин гвайди, заз чидач. Эхир зун акъудна папкада, хизанар сагърай, зун Киевдиз фена лагьана, гьанал туна чар студентар, зун абурукай акьахна фена. АтӀа абур вилаз акъвазна Сажидин библиотекада ава, Сажидин почтуна ава жал, Сажидин редакцияда ава жал. А гада къарагъайла, идаз акуна алкӀанвай чар. Сажидина кхьенва, хизанар сагърай, зун Киевдиз фена. Заз чидач, бегьем вердиш чира аялди. ГьикӀ хутахнатӀа машин. Поезддиз акьахда, вирида гьерекат, ката калтук, зи са гъиле чуьнгуьр, ишикӀар гана, тадиз акьахна, уже гьала-гьала акьахна, и килигна зун, и чуьхверрин кьве ишикӀ авач. Ини къанихъни, и кьил хада. Эхир за анал дишегьлийриз, за кондукторриз. Гьич жени чидач, къарагъна за, къарагъарна, сиденье хкажайла гьана жагъана. Им гьич. 16 лагьай вагон тир, вири вагонра авайбур кӀватӀ хьана, ибур чпин Каспийскдай къвезвай тир делегация, танцы и пляски, песни. Ибур хъел кализ, грозный чун гьа музыкадин манийрин луварал за гъана Киевдиз. Гагь са гостиница, гагь са гостиница хьана, атӀа ичер, чуьхверар гьи зенда чаз чир хьанач. Чун кьабулна, чун гьуьрметдив кьабулна, ана Дагъустанда Лакес яхулвиди урус украинка ахчунваз, Лев Гасанов, гада хьана, гъуьл кьийила, а дишегьли хъфена Киевдиз, гьана нейтрон лугьудай еке тир зурба ракетаказ алакъалу тир заводдин директор тир. Абуру чун кьабулна, ада гьаятда авай къванерикай дагълар туькӀуьрнавай, булахар туькӀуьрна, ибурни къалурна, чун ресторанра тухвана, муькуьдуна, чун халкьдин вилик экъечӀна, гъугъвадай арада Магьарамдхуьряй пагьливанар галай тир, ибур гъугъвадайла, ибуру аялар кӀвачерихъ гилигна иперихъ, и гъугъвадайла, чечме галукьайла, дидейри аялар рекьиз чӀала гьакӀ, зун ибур чара ийиз, и алатна. Им гьич. А вадида атана са яшлу дишегьли зи кьилив. Заз лагьана, квехъ галаз лагьана, таниш жез кӀанзава. И дишегьли, ибур аялар, кружокдин. Ида заз альбом багъишна, гьана СтӀал Сулейманаз, Расул Гамзатова шиирар авай гьазурнавай чи делегация къвезвай. Гьа альбом за гзаф сеферда тӀалабунар аваз Расул Гамзатован фондуниз багъишна. За и вакъиадикай Агъа СтӀал Киев лагьана, гьа делегация гьикӀ хьана, чун гьикӀ фена, чун гьикӀ кьабулна, гьадакай лезгидалди ва урус чӀалалди перевод ийиз туна, ктабар арадал гъана. 14 лагьай йисалди чи Агъа СтӀалрин школада авай аялрини, ина гила за къекъвена къалурдач, ахпа тавуна кӀандайдавай тамаша жеда, чи аялри гьабуруз, гьабуру аялри чаз перепискаяр ийиз башламишна, и арада абуру зи шиир украин чӀалал переводна, ихьтин шикил яда заз, Мавлуди рахкурна, почётный грамотаяр, ибур гунар, Квачиз, гьана чаз Сехели шегьер, зи шиирар переводна, за гьабурун шиирар переводна, яни чи алакъаяр хьана. Заз авай хажалат ахьтинди я хьи, къе специальная операция физва чкадал хкун патал. Гьа вадеда а украин халкьди чаз ийизвай гьуьрмет, хатур акурла, и СССР чкӀайдалай гуьгъуьниз гьар республикаяр чара авуна, шумяй тӀвалар хадай хьиз, чкӀинава, азгуди, ципихтава. Чун душманар хьана. За гьа вадеди, гзаф рахадач, за и «Зи СтӀал Сулейман» ктабда гьа вакъиайрикай кхьена, за гьа чка акурла ихьтин шиир кхьена. Сулейманан тӀвар алай, Сулейманан тӀвар эцигай гуьрчег куьче чаз акуна, гьар са чина чаз килигай, шад мирт хъвер наз акуна, Днепрдин чи чиликай булахрин яд хъваз акуна. Гьана Ирина лугьудай школьницади Азиз Сулейман лагьана шиир кхьена. Гьа шиирдин копия заз архивдай жагъанач, но за ам перевод авуна, гьа вахтунда СтӀал Сулейманан мярекат физвайла гьа шиир кӀелна. Ада икӀ кхьизва. Ирина Романова. Камаллу тир чи Сулейман, вун дагъвийрин шаир хьана, бажарагълу кас эрзиман, дуьньядиз вун загьир хьана. Чилел алай кьван эллери ваз буба яз тебрикзава, мукьвал яргъал тир хуьрери вакай чӀалар теснифзава. 201 йисан Гомер яз вун, лап кесибрин кесиб хьана, азиятри тади гуз вун, гуж уьмуьрдин несиб хьана. Гъили эциг тавур гуьмбет ваз халкьарин рикӀе хьана. Вирибурун патай гьуьрмет авун ваз лап еке хьана. Украиндин киевлуйрин аялри ваз салам гузва, баркалладив хьана ширин, рикӀин михьи илгьам гузва. Ви куьчедай гьар са юкъуз физва чун шад яз, Сулейман, школадиз атай чӀавуз салют гузва ваз, Сулейман. Киевдин СтӀал Сулейманан тӀвар алай куьчеда зун килигайла интернетда, исятдани кьве школа ама. Амма 158 лагьай школадиз, амма гьа шегьердин мэрдин пад яз, гьада тешкилнавайди яз, чуьнгуьрна за гьана туна. Агъа СтӀалрин музейда чуьнеба гъвечӀи хьтин шуьшеда аваз руг, Сулейман бубадин сурал фена, гьана за гъвечӀи шуьшеда руг аваз, гьабур кьвед кьисметна гъана, за тухвана багъишна. Абур зун са хорок ктабар гана. Зун акьван шад хьана, за ялна. Хтана килигайла вири хьана украин чӀалалди авайбур. За квез украин чӀалалди гьахьтин кӀелдай мукьва-кьили сад заз аватӀа, я тушки библиотекадиз герек ятӀа, гьа ктабар зи архивра кьулар хазва. Авай кьван шейэрар, гьабур за квез багъишна, акӀ хьайила, чан балаяр, чан аялар. За им еке хьтин са мярекат яз тиртӀа, генани гегьенш рахадай, вучиз лагьайтӀа инал алай зи къелемдин дустариз чпиз лугьудай гафарни ава, квез лугьудай шиирарни ава. ГьакӀ хьайила заз кӀанзавайди гьа кар я, анжах са кар. Дуьньяда авай и Украинадин кьиле физвай операция акьалтӀ хьана, гьа дяве куьтягь хьана, чаз цӀийи сикӀелай гьама гьабурухъ галаз алакъаяр тухуздай, Аллагь патай сагъвал, ислягьвал гурай, сагърай куьн. Чан сагъ хьуй, Сажидин муаллим, Аллагьди хуьрай вун. Кур хуьруьн библиотекадин кӀелчийри квез исятда са бицӀи сегьне къалурда. Буюр, килига. Куьрхуьруьн библиотекадин читателар Шардаев Мурад ва Ахмедов Азиз. Куьрхуьруьндин Мирзепатай СтӀал Сулейман кӀеви дустар тир. Абурун арада шииррин суьгьбет салани авай. Са сеферда районда шиирар лугьудайбур гьуьжетар кьиле феналтӀа, ина Сулейман бубадини Куьрхуьруьнви Мирзепатая НуьцӀуьгъвили Мефтялиди иштиракнай. Абуруз премия, парчаярни ганалдай. Сулейманни Мирзепатай Махачкъаладиз меркездиз ракъурнайдавал хьаналда. Себебар аваз Мирзепатавай физ хьанач. Гьа инлай абурун арада шииррин сала хьана. Салам алейк, Сулейман буба. Алейк салам, чахъ, Мирзепатай. ГьикӀ ава куь кефияр? Зи хъсан я, ви гьикӀ я? Хъсан я. За ви кагъаз агакьна. Саламар хьуй зи ширин тир мецелай. Зун галачиз вун меркездиз фенайни? Хабар кьур кас гьич хьаначни къецелай, гьикӀ хьана ви кӀвалахар, лагь, азиз дуст. Ширин салам зи мецелай, хизанризни лагь кӀевелай. Хтайлахъди зун къецелай, за ви кагъаз гана хьи, дуст. Хабар кьазва зи гьалдикай. Зи кефияр хъсан я, дуст. За лугьун ваз меркездикай, куьгьне закон кана хьи, дуст. Рахана захъ урус чӀалал, четин хьана тийижир чӀал. Гаф ганай заз собранидал, лезги чӀалал раханай, дуст. Рахана за куьтягьайла, тапар яна заз вирида. Шаир яз зун хкягъайла, заз жегьилвал гана хьи, дуст. Дагъустандин халкьарин вун арада, газетдай заз кӀел авуна чарада. Цуьквер сада вун фей рекье вирида, мад ви мурад вуч ятӀа лагь, азиз дуст. Дустуни ви дустуникай хабар кьан, атӀанани ви гафунин турун къван. Чи чилелай Шалбуз дагъ хьиз вун кьакьан, акваз кӀан я, таб кӀватӀа лагь, азиз дуст. Чахъ, Мирзепатай, чир авуни дустни душман, кӀвалах тахьай жезмай кьван. Кьилел алаз партия жуван, заз жегьилвал ганвай, дуст. Терсепулдай экъечӀнавай цуьк я вун, душманрин пел кьадай кьуьк я вун. Чаз дагъларай вирт гъизвай чӀиж я вун, лезги бала кӀвенкӀве хьана, азиз дуст. Сулейман буба, зун жалалди хайиди я вун, гаф авач. Чна вун чи ви дердинал кас хьанач. Вун хьтинбуруз виликдай гьич яб ганач. Лаз гила чи гъиле ава, азиз дуст. Чахъ, Мирзепатай, кӀватӀа фикир жуван, мягькем ая жуван ватан. СтӀал шаир Сулейманан чи гаф, чӀал сад язва, зи дуст. Чи несилдин руьгьдин абур, шииратда куькӀвенвай нур, вири дуьньядиз тир машгьур СтӀал Сулейманан такабур. Асиррилай асирралди куьн рикӀера амукьдачир, несилрилай несилралди куьн мецера амукьдачир. Исятда чи аялрин центральный детский библиотекадин кӀелчийри квез шиирар кӀелда. Заз акуна сад. Я дустар, заз акуна сад, дамах гваз гъил эчӀевайди. Вирт я лугьуз, заз хьана шад, шур я кьван вич кьечӀевайди. Вич залайни фейи фяле, къан аваз къекъведа пеле. Акурлахъди фида зегьле, патрун таш я хъуьчӀевайди. Я акъвази сивни секин, я вавгуч рахадай мумкин, далуни вичин гьахьтин секин, ислемишиз вижевайди. Вичиз вич тим хьиз жез еке, финедивди чӀуруз зи кве, СтӀал Сулейманан рикӀе экв аквадай шуьшевайди. Билбил. Акьахна са кьакьан тарциз, бегьер кудай ичин, билбил. Вуч гаф ама а ви ванциз, гьарайиз я кӀвачин, билбил. Мягькем кьуна вуна а тар, тамам яни бес амай шартӀар, сямиш тийиз чи жемятар, хупӀ кӀевида ви чан, билбил. Гьич чӀал авач ви гьалариз, дамахзава на эллериз, квадачир вун велериз, вяде тир тӀахцӀуьн, билбил. Заз чир жеда вун ятӀа къуча, зун акурла жемир къача. ЦӀийи тир ви дулана жагъ, тух яни ваз гишин, билбил. ГьакӀ нубатсуз ийимир къал, гатфар къведа сад-вад йикъал. Сулейман, ша вун мукьвал, са кӀус ваз тамашин, билбил. Нубатдин гаф гуда муаллим, шикилчи, Россиядин Федерациядин журналистрин ва лезги писателрин союздин член Набиев Рейсудин муаллимдиз. Сифте нубатда, гьуьрметлу тир аялар, гьуьрметлу тир муаллимар, гьуьрметлу тир ктабханадин къуллугъчияр, квез виридаз мукьва хьанвай шииратдин еке сувар мубарак хьуй. Виридахъ мягькем сагъламвал хьуй. Виридан рикӀивай хъсан мурадвал агакьрай куь. Суварар чна чи уьмуьрда гьар жуьрединбур тухузва. Нубатдин сувар чӀехи камалэгьли Сулейманан шииратдиз талукь я. Ам чна гьар йисуз 18 лагьай майдиз къаршиламишзава жуьреба-жуьре чкайра. Сулейманан тӀварцӀихъ галаз сихдаказ алакъа авай жуьреба-жуьре чкайра. Сад лагьай къачур вахтунда а межлис куьтягьзава Сулейманан ватан тир Агъа СтӀалрин хуьре. Им адет хьанвай кар я. Лугьун лазим къведа, гьуьрметлубур, 1980 лагьай йисуз чи районда зурба дегишвал хьайиди. Райондиз Москвадай, Ленинграддай, Бакудай, Харьковдай, маса шегьеррайни, за абур гила вири кьазвач фикирда, лугьун лазим къведа, мугьманар хтайди я. Алакъалу тир ам чӀехи Сулейманан 100 йис тамам хьуниз талукь яз. Гьадахъ галаз сад хьиз, чи райондин тӀварни Кьасумхуьр лугьудай тӀварцӀе чкадал СтӀал Сулейманан район арадал атана чаз. Гьа вахтунда чи райондиз СтӀал Сулейманан тӀвар ганвайди. Къенин юкъуз чна ам еке гьуьрметдивди кьазва, еке гьуьрметдивди адал чна дамахзава, гьадалди чна жуьреба-жуьре мярекатра, жуьреба-жуьре кампанияра иштирак ийизва, им чи виридан кьилин винизвал я. Заз лугьуз кӀанзава, инал чаз килигзава къванни чи школьникар, чи цуьквер хьтин балаяр. Гьамиша Сулейман, Хуьруьг Тагьир, Етим Эмин муькуьда жедай туш. Гьабурун гуьгъуьналлаз куьне куьн гьазурна кӀанда. Гьабурун гуьгъуьналлаз куьне куьн гьазурна кӀанда. Куь тӀварцӀихъ галазни суварар жедайди къелай кьулухъ. Куьне вуч авуна кӀанда? Куьне кхьена кӀанда, куьне кӀелна кӀанда, куьн машгъул хьана кӀанда. Гьа вахтунда квекай жеда Сулейманар. Гьа вахтунда, эгер куьн масабур кхьей шейэр кӀелиз, къвез, инал лугьуз хъфейтӀа, арадал са тӀимил кӀвалах я чи жедайди. Чаз амукьзавай кӀан яб гуй. Чун яб гунихъ галаз сад хьиз, чи гъиликайни хкягъна кӀанда, чнани кхьена кӀанда. Гьа вахтунда чи эдебият, чи меденият хъсандаказ вилик фида. Гьа вахтунда куь тӀварар михьиз уьлкведа, жуван районда, жуван маса герек тир чкайриз машгьур жеда. ГьакӀ хьайила, балаяр, куьчуьк туна акъвазмир. Куьне куь вилик кутуна кӀанда, куьн алахъна кӀанда, куь гележег вилик кумайди. ГьакӀ и кардиз кьетӀен внимание це, кьетӀен фикир це. Ина и ктабар вири гьа Сажидин муаллим зегьмет чӀугуна, гьа аялриз талукьарнавайбур я. Ина гьабурун портретар, ибур вири ава. Ада вахт авачиз акурди, ибур са тӀимил кьван куьруь авуна вичин суьгьбетни. И ктабар вири гьадан зегьмет я. Ибур куь ашукь хьун патал, куьне кхьин патал, квезни ихьтин шейэр арадал атун патал зегьмет чӀугуна кхьенвай затӀар ибур. ГьакӀ хьайила, балаяр, гьамиша гьа сад жуьреда акъвазмир, Дегишвал тур жуван къилихра, жуван кӀвалахда, жуван кӀелунра, жуван маса крара. Дегишвал тур. Гьамиша сад хьиз акъвазмир санал. Мирзе Бутай лугьудай касди кхьенвай шиирар ава, ибурукай за исятда квез кӀелда, кьве шиир кӀелда. И ктабда ЧӀехи Сулейманаз ада бахшнава шиирар, Мирзе Бутая. Мирзе Бутай гьа вахтунда тӀвар-ван авай шаирни я, тӀвар-ван авай манияр лугьудай устӀарни тир гьа Курхуьруьнви. Анжах ада и вичин лазим тир инструментар ягъиз адавай алакьдачир, а манияр кхьиндай, манияр лугьундай. Ина за квез лугьун, балаяр, гьа ктабда авай шииррикай са шиир. Сулейманаз. Саламар хьуй зи ширин тир мецелай, зун галачиз вун меркездиз фенайни, хабар кьур кас гьич хьаначни къецелай, гьикӀ хьана ви кӀвалахар, лагь, азиз дуст, и вичи дуст тир хьи ада лагьана гьана хтайла. Дагъустандин халкьарин вун арада, газетдай зал кӀел авуна чарада, цуьквер цада вун фейи рекье вирида, мад ви мурад вуч ятӀа лагь, азиз дуст. Дустуни ви дустуникай хабар кьан, атӀайнани ви гафуни турун кьван, чи чилелай Шалбуз дагъ хьиз вун кьакьан, акваз кӀани я таб хьатӀа лагь, азиз дуст. Терсе пулдай экъечӀайла цуьк я вун, душманрин пеле кьадай кьуьк я вун, ваз дагъларай вирт гъизвай чӀиж я вун, лезги бала кӀвенкӀве хьана, азиз дуст. Зул жалалдин хьайид я вун, гзаф гаф авач, чна вучин ви дердина кас хьанач, вун хьтинбур виликдай гьич чӀап хьанач, власть гила чид я лагь са, азиз дуст. Ина хьанвай дегишвилерикай, чи гьукуматдин хъсанвилерикай ва писвилерикай вуч авуна кӀандатӀа, и месэлаяр рикӀел гъанва ада Сулеймана. А Сулеймана вичин нубатдай гила адаз шиирдалди жаваб ганва. Ширин салам зи мецелай, хизанризни лагь кӀевелай, хтайлахъди зун къецелай, за ви кагъаз кӀелна, зи дуст. Хабар кьазва зи гьалдикай, зи кефияр хъсан я, дуст, за лугьун ваз меркездикай, куьгьне закон кана хьи, дуст. Рахана захъ урус чӀалал, четин хьана тийижиз чӀал, гзаф гаф ганай за собранидал, лезги чӀалал раханай, дуст. Рахана за куьтягьайла, капар яна заз вирида, шаир яз зун хкягъайла, заз жегьилвал гана хьи, дуст. Чир авуна дустни душман, кӀвалах тахай жезамай кьван, кьилел алаз партия жуван, заз тапшуругъ ганва, зи дуст. Гьелбетда, Махачкъаладиз фена шаиррин, писателрин активда иштиракун, им еке кьилин винизвал тир вахтунда, бахтлу хьи Сулейманаз, Сулейманахъ галаз и Мирзе Бутайни фена кӀанзавай тир, ана себебар хьана адавай физ хьанач. ГьакӀ хьайила Кьасумхуьрел кьиле фейи конкурсда акъажунра шаирри шиирар кхьинин жигьетдай, кӀелунин жигьетдай пуд кас гъалиб хьайиди а вахтунда: Сулейманни, Мирзе Бутайни и НуьцӀуьгърин хуьряй Фатали лугьудай кас. Ибур пуд кас фена кӀанзавайбур тир пудни. Ибурукай анжах са Сулейманаз кьисмет хьана, гьана иштирак авуна, хтана и ватандиз, ина инсанар лазим тир къайдада гъавурда кутуниз. Гьа са вахтунда, гьуьрметлубур, чна Сулейманан рехъ кибашдан давамарзавайди я. Чавай жедайвал чна чи медениятдик, эдебиятдик ва маса крарик чаз лазим тир культурадин рекье пай кутаз алахъзавайди я. ГьакӀ тахьайтӀа, гележегда чун авайвал акъваз амукьда, авайвал акъвазда са чкадал, акӀ хьана кӀанзавач. КӀвалахна кӀанда, вилик фена кӀанда, литература мадни гужлу авуна кӀанда, хъсанарна кӀанда. Белки Сулейманлай хъсан кхьидайбур акъатда, куьн алахъа. АлахъайтӀа, акъатда, са шакни алачиз. Гьамиша чна дердилана за, гьа Сулейман, Етим Эмин, муькуьди лугьуз акъвазна кӀанзавай туш. Гьабурун тӀварарин арада квекайни тӀварар гьатдайвал куьн алахъ, балаяр. Заз лугьуз кӀанзава, за кхьенвай шииррикай са кьвед-пуд куплет ава, гьабур за кӀелин, куь ихтиярдалди. Чуьхуьн тийир гъед, Сулейман. Шииратдин алемдиз къе ахмиш хьанва жегьилар чи, Сулейман, вун алай рекье ачух хьанва гуьгьуьлар чи. Ви чӀаларин берекатди шадвал гъанва гьар са кӀвализ, чи зегьметдин гьерекатди къуллугъда мад лезги чилиз. Туьхуьн тийир гъед ваз лугьуз, ви тӀвар вине кьазва чна, чи лезги чил жедач ялгъуз, лугьуз хиве кьазва чна. Шииратдин мягькем къеле Сулеймана эцигна чаз, Зуьгьре гъед хьиз аваз кьиле, къени ишигъ гузва на чаз. 20 асирдин Гомер лугьуз, къазанмишна тӀвар Сулейман, Дагъустан чи авур машгьур, вун багьа я вун чаз, Сулейман. На чай хъвайи истикандай, са хупӀ къайи яд хъвана за, саз къачуна вири чандай, мани лугьуз дад хъвана за. И эхиримжи куплет чӀехи шаирдин музейдиз фейи вахтунда кӀвалин югъ-нуькӀвал кӀевнавай суфрадал алазвай дугъриданни са шумуд истикан, къапара эцигна чай хъвадай. Шекерданал, шекердик кӀалар аваз, чай авай чайданал лагьанал. Значит, им гьаниз килигна, гьадан месэлайриз фикир гана кхьей шиирни я, и эхиримжи куплетди гьадакай хабарни гузва. Заз лугьуз кӀанзава мад сеферда, гьуьрметлу аялар, гьуьрметлу балаяр, гьуьрметлу муаллимар, куьне аялар дуьз рекье тура, аялар дуьздаказ и шиирар кхьини, гьикаяяр кхьини, маса-маса чи тарих кхьини, гьанани айиб авай туш. Кхьихьа, кхьихьа, кхьихьа. Жува тетрадда вири шиир кхьихьа. Лазим шиир амукьда, герек авачир шиир хкудда. Чаз сагъ хьуй, Рейсудин муаллим. Шиир „Къавах“. КӀелда Карабеков Сулеймана. СтӀал Сулейман. Шиир „Къавах“. Шехь са вавах, Шалбузни шагь, пуд СтӀалри ийизва агь. Авур касдал валди тимягь, акьалтун къе чӀурар къавах. Экуьнин рагъ акьаз пеле, акур кьван бур на гур лепе. Гьар са касди вили репе вегьезва къе накъвар къавах. Гьар са тарифдиз тир лайих шумуд несилрин тарих. Фена галукьна вахъ къаних, нажахни мишарар къавах. Вуч хиялди вид я залум, чи чанариз ийиз зулум, Сулейманай агатна гум, кьаз жигерди цӀаяр къавах. Чаз мугьман хьанва Россиядин Федерациядин журналистрин союздин член, Куьредин ярар культурадин макандин комитетдин председатель Ахмедпашаев Ахмедпаша. Буюр, яб акала. Заз рикӀин сидкьидай чухсагъул лугьуз кӀанзава инал аялриз, кӀелай шиирар, иштиракзавай ксаризни чухсагъул, чпин фикирар лугьузвай. Са кар ава, зун шадарзава. Лезги халкьдихъ лугьуда виридалай гзаф, кьадарда гьалтайла шаирар ава. Аквар гьалда лезги халкь вуч, гьар са кас шаир яз хьун мумкин я. Дугъриданни чахъ шаирар гзаф ава. Амма шаирар гьар жуьре я. Гьардахъ са жуьредин алакьунар ава. Халис шаир чахъ, вири вахтар тарихдин килигайтӀани хьайиди, хъсан шаирар гзаф хьанатӀани, халис халкь патал рикӀ кайи, вичин уьмуьр желб авур шаир сад хьана. Гьамни СтӀал Сулейман буба. Ам лагьайтӀа жеда чи лезги халкьдин пайгъамбар я лагьана. Вучиз лагьайтӀа ада вичин гьар са четин югъ, четинвилер эхна, ана, лугьун герек я хьи, гьадан поэзия чаз, гьикӀ лугьузвай тир адаз? Руьгьди ават тавуна. Гьада шииратдин геле аваз чун, гьадавай чирзава чна, гьада гьикӀ кхьизватӀа, гьадан къайдада неинки са рифма, ритма кхьин туш, хвена кӀанзавайди. Инсанрин потребностар, инсанриз вуч герек ятӀа, гьабурун уьмуьр гуьзелрун паталди кхьена кӀанзава шиир. СтӀал Сулейманан бубадин шииратдин рехъ давамарзавай шаирар, кьилди лагьайтӀа, чи районда 60-далай алатнава. Ну, гьелбетда, гьарда са жуьреда кхьизва. Хъсан кхьизвайбурни ава, зайиф кхьизвайбурни ава. За умуд кутазва, абуру къвердавай абуру хъсан кхьида. За умуд кутазва, жегьил, исятда мектебра кӀелзавай аялрикайни гзафбурукай шаирар жеда. КӀелна кӀанда, инал Ресудина лагьайвал, кӀелна кӀанда шиирар чи шаиррин. Кхьиз алахъна кӀанда. Алахъайла ахпа я чир жезвайди, жувахъ авани гьахьтин талант, авачни. Зун шад я, чи районда гила Сулейман бубадин гел давамарна кьвед лагьай халкьдин шаир хьунални. Гьамни язва Майрудин Бабаханов. Майрудин Бабаханов вичин уьмуьр багъишзава халкьдиз, ада зегьмет чӀугвазва. Ада гьар са, ингье, халкьдин лезги чӀал патал словарь арадал гъана лап хъсан. Ктабар арадиз гъизва. Шииратдани гзаф зурба алакьунар авайвиляй, адан шиирарни гзаф кӀелиз чаз хуш я. За жуван шиирар за кӀелзавач, инал зи диде СтӀал Муслимата эхиримжи, и СтӀал Сулейманаз, гьа темадай кхьей са гъвечӀи пуд куплет ава. Гьа куплет, гьа шиир за куь фикирдиз гъиз кӀанзава. Шииратдин ватан. Шииратдин ватан ава дуьньяда. Гьар са инсан дуьзгуьнвилин гелевай. Лезги чӀалал ана рахаз аквада, камаллуяр чарни къелем гъилевай. Гуьзел тушни ина авай тӀебиат, гьар са тарцел рахаз авай билбилар. Абурун ванцел ийиз ширин ихтилат, лугьуз, хъуьрез ава ина жегьилар. И ватандал Сулейманан тӀвар ала, шииратдин чуьнгуьр вичин гъилевай. Къе ам ада давамра рехъ лагьана, Майрудинав ганва вичин гелевай. Квехъ агалкьунар хьурай, яратмишдай. Назани. Кьван жерид я гьар са миллет, чи мектебдин кӀвал, Назани. На дидедиз ая минет, вунани ая кӀел, Назани. КӀвачер яру гьар вилелив, авам яз амукьиз гьайиф, герек гьакӀ я кесиб синиф, илимдин кӀвенкӀвал, Назани. Чир жеда ваз пара затӀар, газетризни кхьиз устӀар, кутуз жуван хъуьтӀуьг дафтар, кар тахьуй энгел, Назани. Фагьум-фикир кӀанда герек, кьве вилизни аквада экв, вун мектебдиз алад зирек, чка яхъ эвел, Назани. Къачу карандашни къагъаз, илимдивай жемир яргъаз, накь гайи тарсар жува-жуваз, хкваш ви рикӀел, Назани. СтӀал Сулейманан гевил, гьелбет, адан фикирри гьуьл, тарс гузвай инсандин вил, алаз тамир квел, Назани. Ахьтинди чаз герек туш. Куьгьне рекье вич дири баш, ахьтин кас гьич чаз герек туш. Гафар регин, крар яваш, ам чаз шерик яз герек туш. Амалар пис, гафар умун, анал ягъалмиш жемир вун. Кьве кӀвачел къекъведай маймун, ахьтин уюнбаз герек туш. ТӀвар инсан яз вакӀан жикӀи, вуч дад гуй вахъ галай рекьи. Ийиз тамир гафар яргъи, чаз я адан наз герек туш. Терг тийидай куьгьне къайда, буш рахадай гьакӀ гьавайда, за фагьумна чи арада, ахьтин анамаз герек туш. Нубатдин гаф гуда член Союза журналистов России, член Союза писателей Дагестана Хазран Касумоваз. Гьуьрметлу юлдашар, мярекатдин иштиракчияр, инал лагьайвал, шаирар чахъ гзаф авайди я, амма шаирар гьар жуьрединбур авайди я. Авайди ахьтин шаирар, шаир вич кьенвазди адан чӀаларди рекьизвайди. Шаирар авайди я. Шаир кьена йисар, цӀуд йисар, асирар фида, амма абурун шиирар амукьзавайди. Лугьузвайди хьи, адан ам рикӀе амай кьван, адан чӀалар амай кьван шаирни рекьизвайди туш лагьана. И чи СтӀал Сулейман гьахьтин шаиррикай я. Къенлай кьулухъ виш йисар, асирар фейитӀани, адан тӀвар амукьдайди. Яни гьадан шиирар халкьдиз чизва, машгьур я. За инал къведайла гъанва, адан СтӀал Сулейманан машгьурвал къалурзавай ихьтин макъалаяр ава, 1936 лагьай йисуз 8 лагьай февралдиз акъатнавай газет я Литературный Ленинград лагьана. Им гьана къачунвай макъала я, интернетда ава им, за им къачунвайди гьана чи Куьредин хабарар газетдиз гун патахъай. Мад зи гъиле гьатна Дагестанский правда газет, и газетдизни ганва 1937 лагьай йисан 23 лагьай ноябрдиз. Правда газет авай тир, Советрин Союздин ЦК-дин орган яз акъатзавай. И газетда кхьенва СтӀал Сулейман 1935 лагьай йисуз Москвадиз писателрин съезддиз финикай кхьенва. Идаз фидай рекье, идахъ мад делегациядин векилар гала, шаирар. Ида на лагьана жеда ман, вуч анал рахаз кӀанзава лагьана съездал. Идаз Гьамзат ЦӀадасад лугьузва, гьамни Дагъустандин халкьдин шаир я, и чи Расул Гамзатован дах. Ида лугьузва адаз: килиг, Сулейман, Москва им Агъа СтӀални туш, Кьасумхуьрни туш, Махачкъалани туш, на вун биябурда, вун Москвадин съездал рахамир. Ну, кисвай Сулеймандиз са гафни лугьузвач. Ахпа ида са арадилай лугьузва хьи, фейила вичин рехъ физва поездда аваз. Гьамзат лугьузва, вун Гьамзат лугьузва, вакай фена лугьузва Москвада съездда ацукьна. Гьана рахай инсанрихъ яб акална хквез жеда, амма зун Сулейман лугьузва, завай рахун тавуна анал акъваз жедач лугьузва. Пакадин юкъуз и съезддал има рахазвай экъечӀна Сулейман. Раханиз ма лезги чӀалалди. И гьелбетда, ана сад-кьве кас гъавурда кьуртӀани, идан гъавурда абур акьазвач. Идаз таъсир авунва чӀехи Максим Горькийдиз, им рахай къайда акурла. Ида Сурковаз переводчикдиз гузва тапшуругъ, има урусдал перевод ая лагьана Сулейман рахай гафар. Ида рахай гафар перевод авуна, пакадин юкъуз им кӀелизва шаир Безыменский лугьудай касди, кӀелзава урусдалди. Ахьтин таъсир ийизва хьи и съезддин иштиракчийриз. Максим Горькийдин тапшуругъдалди пакадин юкъуз и Сулейман рахай гафар гузва и Правда газетдиз. И Сулеймана вичикайни макъала гузва шикилни галаз. Икьван катда лугьузва, инал кхьизвайвал, Дагъустандин са шаирдикайни Правда газетдиз макъала гайи туш лугьузва. Амма и Сулейман бубади рахай гафар гузва, ихьтин таъсир авунва гьадан гафари. Са йисалай мад хъфизва Сулейман Москвадиз, ина кьиле физва 1935 лагьай йис има, и малдаррин совещание физва Москвада. Гьахьтин адет авай тир гьа вахтара малдаррин, уьзуьмчийрин, багъманчийрин абур тухун. Вири союздин совещанияр. Инал рахазва чи Сулейман буба азербайжан чӀалалди. Адаз хъсандиз чизва, инал Сажидин муаллим лугьузва, туьрк чӀал, маса чӀаларни, и азербайжан чӀални. И чӀалалди рахазва има Сулейман инал, и малдаррин совещанидал. Гьа и президиумда ацукьнаваз хьанва чи лагьайвал пачагь, Сталин ацукьнаваз хьанва, и Сталиназни азербайжан чӀал лап хъсандиз чизвайди, вучиз лагьайтӀа ада Азербайжанда кӀвалахнавай тир вилик йисара. И Сулейман рахана куьтягь хьайила и совещанидал, ида президиумдиз эверзава Сталина, и камаллу кас лугьузва инал экъечӀа, идаз лугьузва, ваз вуч кӀандатӀа лагь, ваз уьлкведин чӀехи кас тир лугьуз, идаз ваз вуч кӀанда лагьана. Маса кас тиртӀа лугьудай жеда ида, вичиз тӀвар гун патахъай, пул гун патахъай, са шей гун патахъай, амма ида лугьузва, зазни зи уьмуьрдин юлдаш Айнадиз кьведаз кьве калушар це лугьузва. Амма чи райондиз лугьузва, районда хъсан багълар ава лугьузва, Агъа СтӀалдал, Кур хуьрел ва маса хуьрера. Чаз лугьузва консервный завод хьанайтӀа пис жедачир. Ида тӀалабизва Сулейманга. Сулейманга, Сталинга. Сталина ваъ лугьузвач. Ида тапшуругъ гузва гьукуматдиз, тади гьалда Кьасумхуьруьн районда эциг лугьузва консервный завод. Инал къе чи школьникриз мукьув чида хьи гьа вахтар. Гьабурун бубайриз чида Кьасумхуьруьн консервный завод Советрин Союзда машгьур хьайиди. 14 сеферда къачунва ЦК-дин, ВЦСПС-дин гъилевни кьудай яру пайдах, яни Советрин Союзда кӀвенкӀвечи карханайрин жергеда хьанва. Амма кӀвалахарни вич 2000 касдив агакьна заводда рабочийри кӀвалахзавай. Идалайни къецяй гъизвай студентарни. Идани къалурзава хьи, Сулейманахъ гьихьтин авторитет авайтӀа завод гунин патахъай. И СтӀал Сулейман рагьметдиз фейила кьейила, 1937 лагьай йисан 23 лагьай ноябрдиз гьа и «Правда» газетдиз ТАСС-дин акъатзава ихьтин малумат, некролог. Ина ихьтин авайди кьвед-пуд гаф я: «Сегодня в 10 часов 45 минут скончался Сулейман Стальский». Ина къалурнавач мус СтӀал Сулейман Дагъустандай я, СтӀал Сулейман шаир яни къалурнавач. Яни ида шагьидвал ийизва хьи, СтӀал Сулейман гьа чи зурба, къудратлу Советрин Союзда вирида чизва. Скончался Сулейман Стальский. Гьа идал вири бес жезва. Сулейманакай ихьтин чи машгьур ксари хъсан келимаяр лагьанвайди я. Ну, Максим Горькийди Гомер 20 лагьай асирдин лугьун. И чи Дагъустандин шаиррини къимет ганва гьадаз. Са хьтин Дагъустандин писателрин съездал Расул Гьамзатова лагьаналда, бес заз Дагъустан Сулейман хьиз машгьур авур маса кас чидач лагьана. Гьа и залдай сад лугьузва гьа вахтунда, бес Расул Гьамзатов, бес вунни Дагъустандин халкьдин шаир я, вун госпремиядин лауреат я, бес вун машгьур тушни? А Расул Гьамзатова лугьузва, ваъ, зун, лугьузва, машгьур туш, зун СтӀал Сулеймана машгьур авур Дагъустанда хьанвай кас я лугьузва. Гьа ихьтин зурба тир кас хьанвайди чи СтӀал Сулейман. Инал лагьана, 1969 лагьай йисуз адан 100 йисан юбилей хьайила, и чи райондизни тӀвар гана СтӀал Сулейманан. Лугьун за квез, СтӀал Сулейманан тӀварцӀихъ галаз чи райондиз берекат, бахтни атанвайди. Инал вирида чизва къе чи район гьихьтин мублагь, гуьрчег, гуьзел район хьанватӀа. Гьа имани са шакни алачиз СтӀал Сулейманан тӀварцӀихъ галаз алакъалу кар я. Гьелбетда, СтӀал Сулейманакай гзаф рахаз жеда, амма за инал жуван рахунар кьван яргъалди вегьедач. Гьелбетда, Сулейманакай шиир кхьин тавуна, жувни ихьтин яратмишунрин рекье авай кас яз завай акъвазиз хьанач. За Сулейманаз шиир кхьейди я. Гьа шиир за кхьей, ам гьатнава, жуван кхьей ктабдани гьатнава, ам республикадин, райондин газетризни акъатайди. За а шиир тикрар хъийидач. «Шииратдин сувар» лагьана шиир кхьенва, има аялдиз регьят жедайвал кӀелиз, яни ихьтин хъуьтуьл къайдада кхьей шиир я. Гьа шиир заз инал кӀелиз кӀанзава, чинал къе аяларни ала. «Шииратдин сувар». Агъа СтӀал хуьре къе шииратдин сувар я, машгьур авун чи район Сулейманан гьунар я. 20 асирдин Гомеран акьул-камал вине я, ада кхьей гьар са цӀар бажарагъдин бине я. Сулейманан эсерар чаз виридаз багьа я, абур кӀелун гьар садаз шад гуьгьуьлни дава я. Чи райондал кутугай Сулейманан тӀвар ала, гьар са рекьяй райондихъ агалкьунрин зар ава. Такабурлу Шалбуздагъ Сулейманаз уртах я, бубадин рехъ давамай Мусаибни дамах я. Сулейманаз аян я къе Куьредин гьунарар, шииратдин суварал ийин чна дамахар. ЧӀуру ксар русва гьун ни лугьуда гунагь я, кесиб касдин тереф хвей Сулейман чи панагь я. Чи шаиррин буба я гьа арифдар Сулейман, асиррани амукьда чаз багьа яз Сулейман. Судуяр. Авач кьван куьн чанда инсаф, са зерре мирвет, судуяр. Гьич кьабулич кесибдин гаф, тагайтӀа ришвет, судуяр. Сят 9-да куьн жеда судда, иблисди тада куьн худда, гьахъ гвай кесиб куьне куда, такӀайтӀа къимет, судуяр. Килигиз къвазда куь чиниз, са затӀ гьат тавурла гъилиз, айидач а дуван кьилиз кхьиз куз суьрет, судуяр. Квез жедайвал за лугьуда, шумуд фекъир куьне гуда, стха куьне маса гуда, тагайтӀа ришвет, судуяр. ТакӀандахъ элкъуьриз далу, кепекдихъ маса гуз халу, ахьтинбурал жибин тӀулу, жедай туш девлет судуяр. Йисан вахтар. Лацу приказ гав са юлдаш, къведа вичин чинни чӀурна, 90 югъ вичин яш, гьар къапудал жез дежурна. Сад къведа мад юзаз-юзаз, кесибрин гьалар жузаз, кьуна гъил, къацу приказ, хъипидалди ийиз чӀурна. Векьер-кьалар кьуна сиве, къведа мад са сару деве. Лежберрив кьада дяве, патахъ яракьар гьазурна. Къвез хъфида са-сад, гьисабнамаз жеда 11. Гуьгъуьнамай къведа масад, вичив гвай къапар ацӀурна. Хциз. Амма вун, хва, жегьилди я, зун хьиз туш, зун агьилди я, ваз даим вун камилди я, акъатнавай тав я ватан. Гьатда вацран мичӀерани, тӀалабай кьван эллери чи, мурад гъвечӀи хуьрерани, вугудайди чав я ватан. Закон вуч кьван иер, види я, хва, къачу бегьер, гележегдин хуьзвай рекьер, пару ви вершав я ватан. Заз чида, мад уьлкве авай, кар авач икӀ вине авай, гъетре, цава бине авай, куьгьне ганай рав я ватан. Гьуьрметлу атанвай мугьманар, чи активдин читателар, библиотекадиз къвезвай. Квез еке чухсагъул лугьуз кӀанзава, атана иштирак авуртӀа. Квез сифтени-сифте сагъвал гуй, куь кӀвале берекат хьурай, чаз дуьньяни къени хьурай, сагърай куь вири.